Zoo siab kwv tij, peb rov los sib ntsib txuas ntxiv lus pov thawj ntu 8 ntawm no, seb nws ho muaj dab tsi ntxiv. Zoo siab tos txais nej cov raws kuv lossis ib zej tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Nej muaj qhov phem, muaj qhov zoo. Yog li ntawd peb sib cog kawm hnub no seb peb ho muaj tus xwm txheej dab tsi ntxiv mus. Okay. Welcome to the United Kingdom of God. Tos txais koj tuaj koom kuv seb peb sib cog kawm mus ntxiv txog lus pov thawj ntu 8. Kuv yog muab kuv lub church cov txheej txheem thuav me ntsis me ntsis pub rau nej sawv daws mloog hais tias lub pawg ntseeg ntawm no peb tsim tsa los yog ua li cas thiaj ho muaj teeb meem, yog ua cas thiaj ho muaj teeb meem rau no dab Yexus thiab dab Txhiaj Kub nkawd. Yog li ntawd, tshawj kuj tsis loj hlob, kuv kuj muab cov pawg ntseeg kaw tag lawm los nkawd tseem tsis txaus siab thiab. Nkawd xav tau kuv lub npe tshawj coj mus ua nkawd tug. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab qhov no ua ib nqe hais txog peb tsim tsa lub pawg ntseeg no. Ok, ces peb sib cog kawm ua ib ke, nej cov tuaj mloog los zoo siab thiab tos txais nej sawv daws na. Peb muaj dua tus cwj pwm tshiab, pom qhov tshiab, thiab kev tsim tsa tshiab. We have a new attitude, a new path, and innovation, or reunion, rename, and reform. Cov no yog cov xwm txheej es peb pom, peb to taub thiab peb paub thiab peb tshawj. Yog li ntawd peb thiaj li ua txawv dua lwm pab lwm pawg cov uas ntseeg Yexus. Ok, ces kuv pom hais tias lub tseem tshiab tiag tiag ces kuv pom hais tias peb Hmoob nyob tsis muaj teej tsis muaj tug, tsis muaj chaw rau Hmoob nyob, vim li cas Hmoob thiaj li poob ib theem ib theem ib theem los mus, lossis Hmoob tsis muaj teb muaj chaw vim rau qhov Hmoob tsis rov mus cuag Tswv Ntuj. Yog li ntawd ces kuv thiaj li rhawv pawg ntseeg no coj los teev hawm Tswv Ntuj. Ces qe lus uas tawm los kuv tau muab nyeem qhov no mas yog peb txoj kev xav thiab peb tus npau suav thiab qhov peb ntshaw. Ok, peb muaj dua tus cwj pwm tshiab, pom qhov tshiab thiab kev tsim tsa tshiab. Ces lus Meskas thiaj li, kuv thiaj muab tso qhov no hais tias we have a new attitude, a new path, and innovation, or reunion, rename, and reform. Yog peb xav hais tias kom peb sib koom tau ua ib ke, rov sib sau Hmoob los teev hawm Tswv Ntuj. Yog li ntawd thiaj yuav qhib tau lub qhov rooj rau peb Hmoob nrog lub ntiaj teb ntawm no ua neej, kom muaj teej muaj tug, muaj ciaj ciam dej ciam av. Rename, peb yuav tau hloov peb lub neej lub npe mus rau ib qho uas nim no tib neeg ntiaj teb tsis paub thiab tsis to taub. Peb thiab reform, peb yuav tsim tsa dua tshiab, yuav kho dua tshiab, yuav hloov dua tshiab. Yog li ntawd ces kuv thiaj li tsim tsa pawg ntseeg ntawm no los ua nim no peb Hmoob teej Hmoob tug. Tab sis dab tsis txaus siab, ces khib dab ces dab tsim teeb meem. Mas nws muaj nqe lus ntxiv hais tias nim no koj tsis hais los tsis zoo, koj hais los tsis zoo, koj tsis hais ces koj yuav swb. Peb tej niam tej txiv muaj ib nqe lus hais tias thaum yus noj tsis tau ces yuav txog lub caij yuav tuag, yog yus hais tsis tau ces yus yuav swb. Yog li ntawd kuv thiaj rhawv muab cov teeb meem lossis cov ncauj lus peb tsim tsa pawg ntseeg no coj los tso rau hauv YouTube no rau sawv daws nrog mloog thiab kawm ua ke. Ces nqe Vaj Lug Kub no yog nqe kuv pom thiab kuv to taub thiab kuv paub hais tias peb Hmoob nyob tsis muaj nrog neeg ntiaj teb muaj teej muaj tug. Ces nqe Vaj Lug Kub no kuv muab sau tso ntawm no hais tias nws yog Deuteronomy tshooj 30 nqe 4, nej mam pais nyeem tod seb hais li cas. Our Hmong people have been banished to the most distant land under the heaven. From there, the Lord your God will gather you and bring you back. Hais tias peb Hmoob nim no raug puas tsuaj thiab ri mus puv lub ntiaj teb ntawm no nyob hauv qab, lub qab ntuj no. From there, hais tias los ntawd tus Tswv uas yog Tswv Ntuj yuav sau peb thiab yuav coj peb rov qab. Yog li ntawd yog thaum peb los teev hawm Tswv Ntuj lawm, yav li ntuj thaum ub peb tej pog tej yawg tau pib thiab tau teev hawm Tswv Ntuj los ntev lawm, tab sis peb poob zoo li nqe 7 kuv twb hais los ntawd lawm. Ces peb muaj lub nqe ib ntawm no, nqe ib ntawm no hais tias peb lub hom phiaj, peb lub hom phiaj yog dab tsi thiaj li tsim tsa pawg ntseeg no. Peb lub hom phiaj yog dab tsi es peb thiaj li tsim tsa pawg ntseeg no? Ces peb lub hom phiaj mas nws raws li nqe lus saum toj no. Our goal is to reach out to our Hmong brother and sister who are lost. Lost, peb poob zoo lawm. Peb poob zoo lawm. Nqe ob hais tias separate from God, peb tawm hauv txoj kev ntseeg Tswv Ntuj lawm. Peb tawm hauv txoj kev ntseeg Tswv Ntuj lawm. Yog li ntawd, ces peb yuav tsum tau rov qab mus nrhiav thiab ntseeg nws. Nqe peb ntawm no hais tias blind, ua rau Hmoob tig muag, Hmoob tig tsis tau kev rov qab, Hmoob xuas tsis tau kev tawm mus rau qhov do, Hmoob nyob qhov tsaus ntuj xwb, Hmoob tsis pom kev lawm. Ces Hmoob lag ntseg, dead, lag ntseg lawm. Nqe plaub tias Hmoob lag ntseg. Hmoob lag ntseg, koj hais Hmoob tsis hnov lauj kwv tij. Hmoob nyiam dag ntau dua qhov tseeb. Yog tej lus dag lossis zaj dag lossis tej xwm txheej cuav mas Hmoob tsau tsawv thiab Hmoob ua tag los ua thiab, hais tas los hais thiab, tej ncauj lus uas tsis tseem ceeb los hais tas zaj tas zog. Ces nqe ntxiv mus ntawm no yog tsib, enslaved, raug cia qhev, raug ciam qhev. Cov no yog Hmoob lub neej tam sim no Hmoob nyob na, raug ciam qhev. Thaum Hmoob raug ciam qhev lawm ua li cas? Vim rau qhov Hmoob poob zoo, Hmoob tawm hauv Tswv Ntuj lawm. Vim li cas kuv twb hais tias Hmoob tawm hauv Tswv Ntuj no? Vim rau qhov Hmoob los rau Suav, Hmoob los kawm kev cai ua neeb ua yaig, kev cai dab qhuas pem lawm. Ces nqe thib ob yog Hmoob los ntseeg Yexus, los ntseeg Yexus thiab Vajtswv. Ces cov no yog cov Hmoob tsis pom qab tsis pom kev, Hmoob taug tsis tau Hmoob tus ntxhiab lawm. Hmoob dig muag, Hmoob xuas lawm xwb. Ces Hmoob lag ntseg lawm thiab. Hmoob lag ntseg lawm thiab, ces Hmoob thiaj poob ciam qhev. Puas yog? Nej puas xav tias Hmoob poob ciam qhev? Nim no Hmoob mus puv lub ntiaj teb ntawm no yog ua li cas? Nqe rau hais tias helpless, tsis tau kev pab los qhov twg li lawm. Tsis tau kev pab qhov twg li lawm. Mus nim no Hmoob nyob hauv teb chaws Nplog, Hmoob Cob Fab, sawv xyoo 1975, luag tua li tua tsiaj, luag tua li tua dev, luag tua ywj siab, tsis muaj leej twg hais, helpless, tsis tau kev pab qhov twg. Cov no puas yog Hmoob lub neej? Nqe ib txog nqe rau ntawm no puas yog Hmoob lub neej? Nim no Hmoob zoo li cas? Hmoob noj nyob li cas? Hmoob ua dab tsi? Hmoob lub neej yog dab tsi? Vim rau qhov Hmoob poob zoo lawm, puv ntiav lub ntiaj teb ntawm no. Tab sis Leej Txiv Tswv Ntuj hais tias yog peb rov mus cuag nws, ces nws yuav coj peb rov qab. Yuav coj rov qab mus qhov twg? Peb mam kawm txog qhov ntawd. Qhov nej xav tau yog dab tsi? Qhov nej xav paub yog dab tsi? Qhov nej xav kom nej muaj neej, nej xav ua lub neej nrog lub ntiaj teb ntawm no, mas tsuas muaj tib lub qhov rooj qhib rau nej xwb. Ntawd yog yuav tau rov qab mus cuag Tswv Ntuj. Tswv Ntuj yog Israel tus Tswv Ntuj, lossis pog Nplas yawg Nplas nkawd tus Tswv Ntuj. Ces ua li cas helpless, tsis tau kev pab li, tsis tau kev pab li los Hmoob yuav tsum ntxeev siab rau Hmoob xwb mas Hmoob thiaj li noj nyob tau. Ces muaj cov phem, muaj cov zoo. Ces nqe xya ntawm no hais tias we are trapped with no hope. Txhais li cas no? Txhais hais tias Hmoob na, Hmoob raug com tseg los khi tseg ua tag kev cia siab los tsis muaj kev vam ntxiv. Puas yog? Hmoob lub neej, cov Hmoob nyob lub teb chaws Amelikas, lawv yog pab pom kev deb, lawv yog pab to taub txoj kev ua neej, lawv yog pab uas nim no to taub Hmoob. Tab sis sawv npaum li cas los sawv tsis tau, sawv npaum li cas los sawv tsis tau. Peb cov kas moj kas mees li Nplog hais na yog hauj lwm teb hauj lwm chaw, nim no ua npaum li cas los ua mus tsis tau, luag tsis cev tes pab Hmoob. Yog vim li cas? Rau qhov Hmoob poob zoo, Hmoob tawm ntawm Tswv Ntuj, txoj kev ntseeg Tswv Ntuj lawm, Hmoob thiaj dig muag, Hmoob lag ntseg. Hmoob qhov Hmoob kawg yog mus ua qhev lawm, tsis tau kev pab li, tsis muaj leej twg yuav cev tes pab Hmoob li. Ces yog li ntawd tam sim no Hmoob raug com tseg ua nti tsis tau. Nim Hmoob Cob Fab tuag ib phaum dhau ib phaum, los tau 47, 48 lub xyoo no, Hmoob sawv tsis tau. Hmoob cov kam mws lossis kam teb chaws lossis nyob lub teb chaws Amelikas no ib pab sawv tag ib pab tuaj, vim rau qhov Hmoob tig tsis tau rov qab mus rau Hmoob poj Hmoob yawm lossis Hmoob tus tswv ntuj yav nram ntej nram ub. Ok, so yog li ntawd peb yuav ua li cas no? Nej xav, nej xav seb, seb Hmoob yuav yuav Hmoob lub neej los Hmoob yuav do Hmoob cov teeb meem. Cov no nqe 1 mus txog nqe 7 ntawm no yog Hmoob cov teeb meem nrog Hmoob nyob niaj hnub nim no. Ok, nrog Hmoob nyob niaj hnub nim no. Tej tus Hmoob ruam ruam tsis paub ib qho dab tsi li los dag tas zaj tas zog. Kev dag mas lom zem tiag tiag, koj mus cov conference dag, kev nkauj kev nraug, kev dag noj dag haus, cov kev teev hawm los ib yam zoo nkaus li cov tsis ntseeg lawv niaj hnub mus ua lav voos thiab xwb. Peb yuav cas tau koob hmoov kwv tij? Peb tsis tau koob hmoov na. Ok. And to our Hmong community who want to be a new believer in the United Kingdom of God. Cov no yog cov hais rau peb Hmoob tej zej tej zog, tej koom haum, tej kev noj nyob, yog nej leej twg xav los koom ua ib tug ntseeg tshiab rau hauv United Kingdom of God, ces cov no yog cov ntsiab lus thaum peb rhawv, kuv muab presentation, kuv muab tso los ntev lawm, kuv tsis qhib thiab kuv tsis muab nthuav tawm. Kuv tsuas qhib lub sij hawm peb mus tham lossis mus koom kev sab laj es muab qhib muab nthuav tawm rau lub sij hawm ntawd xwb. Tab sis los tau 20 tawm xyoo no ces kuv yeej tsis mus qhia qhov twg ntxiv lawm. Ces yog li ntawd cov xwm txheej cov ncauj lus no thiaj li tau muab kaw cia lawm. Tab sis hnub no kuv yuav muab peb pawg ntseeg no qhib cov ncauj lus, cov principle, cov kev ntseeg kev cia siab uas peb rhawv rau hauv UKG no coj los nthuav, coj los zwm tseg rau ntawm no. Ok. So yog li ntawd peb thiaj li tsim tsa pawg ntseeg no. Thaum peb los tsim tsa, peb muaj cov npau suav no, yog lub hom phiaj, ok, our goal, peb lub hom phiaj, ok. So muaj dab tsi ntxiv, tshuav dab tsi thiab peb yuav npaj ntxiv thiab. Cov no yog ib co xwm txheej uas peb Hmoob tu ncua txoj kev teev hawm Tswv Ntuj. Peb yuav nyiam mus txog qhov twg los xij, yeej mus tsis tau. Tag twg Hmoob cov kas muaj kas moos Hmoob tseem ua es tseem hais txog pog paj yawg yeeb, yog ntau ntau yam tham tsis tas rau Hmoob, vim rau qhov Hmoob tsis tau kev pab, ces Hmoob xav hais tias Hmoob rhawv ib txoj los tus tsis sawv, rhawv txoj los los tsis sawv. Ces yog ua li cas lub qhov rooj ntawd luag kaw lawm, yog koj qhib tsis tau, koj tsis muaj tus kab ces mus qhib, luag tsis qhib rau koj. Ok. Yog li ntawd, ua li cas kuv thiaj ho ntsib teeb meem? Mas teeb meem tsis yog ntawm cov nqaij daim tawv, teeb meem yog sab ntsuj plig. Yog, yog. Ok, ces muaj ob tug dab. Cov dab no mas lus Nplog hais tias pas phis xoom huav. Ok, tus dab ob lub taub hau, ib sab ua zoo ib sab ua phem. Ok, ib sab dag, ib sab cuav, dag thiab cuav. Ok, yog ua cas Nplog thiab Thaib ho muaj lo lus hais tias pas phis xoom huav, no xoom tau. Ok, hais tias niag dab ob lub taub hau, nws muaj ob tug noog raug cov dab no. Cov dab no mas peb tsis pom. Lo lus tseeb ces hais li no hais tias tus ua zoo ces muaj tus rhuav no mas yog, yog Tswv Ntuj yog tus ua zoo, tab sis muaj cov dab xeeb teb xeeb chaw ntawm no rhuav. Ib yam li kuv twb tham los lawm hais tias, nim no cov neeg ua zoo mas ntsib teeb meem, yog vim li cas? Rau qhov Tswv Ntuj tib ua qhov zoo, tab sis muaj dab Yexus thiab dab txhiaj kuj nkawd ua qhov phem. Puas yog? Puas yog? Yeah, yog lauj kwv tij. Peb xav hais tias txoj kev ntseeg Yexus ces yuav tiav, yuav tau ntsej muag, yuav tau txoj sia. No, hnub no peb poob na, peb poob peb plam xiam sij hawm. Ces luag tsim neeg ua zoo mas luag txov tuag thiaj tsis pub kom koj tawm tau mus cuag Leej Txiv Tswv Ntuj. Lossis lwm nqe lus hais tias, wow, nws, Tswv Ntuj tsis foom koob hmoov rau cov neeg uas pe dab pe mlom. Koj xuas koj txhais tes txua los pe, koj rhawv koj ib txoj kev los koj pe, koj hawm. Yog li ntawd, peb thiaj ntsib teeb meem vov los? Puas yog? Ua cas cov neeg ua zoo pheej ho ntsib teeb meem? Tsis yog kuv yog tus hais xwb, kuv ntseeg hais tias muaj neeg coob coob hais, muaj neeg coob coob raug cov teeb meem no. Thiab ua li kuv twb hais lawm, yog koj cov neeg ua zoo nyob hauv Hmoob thiab peb cov Asia kuv twb hais dhau los lawm, yog nej raws kuv nej yeej to taub hais tias kuv hais dab tsi lawm. Ok, ces nqe ob ntawm no, tawm los ntawm no hais tias peb teg hauj lwm, our mission, yog, ok, nyob hauv United Kingdom of America, ces peb lub hom phiaj thiab peb tes hauj lwm, our mission, our goal. Ok, ces yog li ntawd peb thiaj xav hais tias, nim no peb lub hom phiaj yog peb ncav tes kom tau cov Hmoob uas lawv xav kom lawv muaj lub neej, lawv tej xeeb leej xeeb ntxwv nyob muaj chaw los koom nrog peb rau txoj kev ntseeg no. Ok, thaum peb tsim tsa mas yog tsim tsa li no. Ok, ces peb thiaj li tsim tsa lub United Kingdom of America no, ces peb thiaj siv 10 nqe kev cai los raws li nim no thaum Mauxes sau tseg ib yam li cov Israel, cov Jewish lossis cov Muslim. Ok, ces peb yog lub pawg ntseeg thib peb uas yuav ntseeg Tswv Ntuj xwb. Hu ua cov nim no Christian no mas lawv tsis kam muab 10 nqe kev cai coj los teeb ua txoj kev ntseeg. Ok, vim rau qhov nws tsis yog txoj kev ntseeg tseeb raug ntiaj teb raug dag. Ok, ntiaj teb raug dag. Ok, yeah, so nej raws kuv tom chiv keeb, ces nej yuav paub, ces nej yuav dhos tau thiab nej yuav to taub txog cov xwm txheej cov teeb meem. Ok, ces nqe ob ntawm no peb tes hauj lwm, our mission, yog dab tsi, peb sib cog kawm. Ok, so nyob rau hauv peb United Kingdom of America no mas kuv muab tso li ntawm no hais tias Leadership Ministry Worldwide. Ok, hais tias thawj coj lossis nim no txoj kev ntseeg no mas peb xav kom nthuav mus thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no. Peb teg hauj lwm peb xav kom nthuav thoob plaws lub ntiaj teb ntawm no. Yog peb tau qhov koob hmoov lossis peb tau teg dej num ntawm no, ces raws li peb tus npau suav, ces peb xav kom peb txoj kev ntseeg no nthuav mus puv lub ntiaj teb ntawm no, rau qhov peb Hmoob nyob puv lub ntiaj teb lawm lam kwv tij. Nyob puv lub ntiaj teb no, Cov uas xav ua neej rau lub neej tshiab, lub quas ntuj tshiab yuav tawm los no, ces lawv yuav tau koob hmoov. Luag yog hu cov neeg no hais tias cov neeg tau koob hmoov. Lub npe Hmoob tiag tiag mas nws tsis yog nim no txhais li lawv txhais. Lub npe Hmoob mas txhais tias hmoov, hmoov, cov neeg tau koob hmoov. Thaum peb rov mus cuag Tswv Ntuj lawm qhov peb vam mas yog peb tsis vam mus ntuj ceeb tsheej, tab sis peb vam qhov hais tias mus ntuj tshiab teb tshiab, thiab peb vam hais tias Hmoob yog cov tau koob hmoov, muaj koob nto npe, neeg ntiaj teb ntshai thiab neeg ntiaj teb fwm. Kuv twb qhia txog nim no Jerusalem thiab Zion, nroog Xi-oos, ok. Ces peb lub hom phiaj mas peb tua mus deb deb heev, peb tsis yog ua hnub no noj tag kis li peb Hmoob ua, ok. Ces peb lub hom phiaj nyob hauv United Kingdom Amelikas no mas peb ua mus deb deb heev, ok. Ces cov no yog cov qe lus tseem ceeb thiab peb cov hom phiaj, peb cov kev ua dej num nyob rau hauv United Kingdom Amelikas, ok. Yog li ntawd ua li cas? Ua li cas xwb? Yog peb muaj lub hom phiaj Leadership Ministry Worldwide, peb yuav nthuav txog teg dej num lossis peb Hmoob txoj kev ntseeg no mus kom puv lub ntiaj teb ntawm no. Vim rau qhov Hmoob nyob puv lub ntiaj teb ne, ok, Hmoob nyob puv lub ntiaj teb lawm. Ces kuv twb qhia txog qhov hais tias Zion mas yog txoj kev cai yuav tawm hauv Zion tuaj, ok. Nej txhob nyuaj siab, peb yeej tsis, nej tsis kam mus los peb yeej tsis yuam, peb tsis yog khoom rawv nej. Lawv yog nyias txoj kev xav, nyias txoj kev ntshaw, nyias txoj kev xaiv, ok. Koj muaj choice, koj muaj cai xaiv, ntawd yog koj li, ok. Leadership ministry worldwide depend on the general gift of belief with a heart of God and love and burden for the lost, ok. Ces yog li ntawd, Hmoob paub zoo, Hmoob paub zoo lawm, Hmoob tig tsis tau rov qab, Hmoob tawm ntawm Vajtswv, tawm ntawm Leej Txiv Tswv Ntuj lawm, dig muag lawm, lag ntseg lawm, raug mus cia qhev puv lub ntiaj teb no, tsis tau kev pab los qhov twg li lawm, tseem raug luag muab khi com tseg, luag tua li tua tsiaj xwb, cov nyob hauv Nplog teb, Suav tuaj khawb ntxa ywj siab, nim no Thaib ntxeev siab rau Hmoob, tab sis Thaib ntshaw kom Hmoob pab Thaib, ok. Yog li ntawd peb ua li cas? Yog peb muab cov ncauj lus zoo no, cov ncauj lus zoo zoo no coj los tso, coj los qhib tso rau hauv peb tus npau suav, peb txoj kev xav, lossis peb txoj kev tsim tsa tshiab. Yog li ntawd, peb tsis yog nyob nyob es peb cia li xav hais li cas los hais xwb. Peb muaj hom phiaj na, ok. Peb muaj lub hom phiaj, peb muaj teg dej num, peb tseem muaj, tseem tshuav cov kev teev hawm nyob hauv lub tuam tsev, ok. Tab sis kuv tsuas qhia nim no txog kuv teg num uas kuv los tsim tsa es dab tsim txom kuv no xwb. Qhia no yog ntu rau, ntu xya thiab ntu yim, ok. Ces kuv muab cov no coj los qhia me ntsis me ntsis rau nej hais tias United Kingdom America tsis zoo li sawv daws xav, ok. Tsis zoo li sawv daws xav, ok. So peb qhov missionary lossis peb qhov our mission, peb teg hauj lwm tab sis peb lub hom phiaj. Ok, mas cov lus uas nyob rau hauv cov thawj coj, cov coj, cov kev txwj laug lossis tej tib neeg kws nyob rau hauv no, mas peb muaj cov lus ntawm no hais tias the gospel is free. Txoj lus mas yog dawb, kub dawb xwb. But the cost of the taking it is not. Hais tias yog thaum koj muaj commission yog koj teg hauj lwm na, mas nws tsis yog free. Ok, nws tsis free na kwv tij. Ok, mas peb yuav tau siv sij hawm. Tus tib neeg es nws xav mus ua ib tug leadership, ib tug thawj coj mas no nws yuav tau siv sij hawm. Nqe ob hais tias money, nyiaj txiag. Ok, nqe peb hais tias life lossis txoj sia. Ok, koj mus ua tej num ntawd es koj tau tag txoj sia lawm los no koj txaus siab. Ok, ces cov no yog cov principle nyob rau hauv United Kingdom of God. Ok, ces peb yeej muaj qauv zoo zoo, peb muaj cov principle zoo zoo, peb muaj cov hom phiaj zoo, peb muaj tej num zoo zoo tso rau no. Ces leej yog leej twg txhais hais tias yog peb ua loj hlob lossis lub tshawj no mus tau, pawg ntseeg no mus tau, ces cov no yog peb cov principle uas peb rhawv coj los tswj, coj los kav, coj los ua neej rau hauv ntu tshiab ntawm no. Peb tsis zoo tej neeg tom tej es nim no xav tham li cas tham, xav hais li cas hais. Ok, peb muaj tus cwj pwm txawv, peb muaj tus attitude txawv, peb tsis yog tham es tsis muaj qab hau. Ok, vim rau qhov nim no peb pom dua tus cwj pwm tshiab, peb yuav tau hloov tus cwj pwm tshiab lossis nim no peb yuav tau pom qhov tshiab, tsim tsa qhov tshiab, es thiaj li yog peb teej peb tug yog peb li. Ok, mas peb thiaj li xav hais tias peb yuav tau reunion tau. Ok, peb yuav tau rename, peb yuav tau reform. Ok, cov no yog peb cov npau suav uas peb xav lawm hais tias nim no yog peb pawg ntseeg no loj hlob thiab peb tau koob hmoov raws li peb tus npau suav, peb txoj kev xav thiab peb tus cwj pwm tshiab, ces peb yuav siv cov no los coj los ua neej rau lub neej tshiab tom ntej no. Ok, so yog vim li cas kuv ho ntsib teeb meem? Rau qhov nws cuam tshuam txog dab, ok, cuam tshuam txog dab, mas dab khib ne, yog leej txiv txhais hais tias leej txiv yog tus ua qhov zoo, nws kom neeg ntiaj teb ua qhov zoo, tab sis dab cuam tshuam rhuav ne, puas yog ib tug ua ib tug rhuav. Yog koj muab ua tib zoo saib txoj kev ntseeg no ces nws yog li ntawd na. Ok, yog vim li cas es ho muaj teeb meem tag npaum li ntawd txoj kev ntseeg no, ho muaj teeb meem tag npaum li ntawd? Ok, so vim rau qhov ib tug ua ib tug rhuav, lossis ib tug ua ib co rhuav, los ib ob leeg rhuav. Ok, ces cov no yog koj muaj lub hlwb hau txoj kev xav, koj pom deb, koj ntshaw lus Nplog hais tias kam teb chaws, kam moos. Ok, mas phau Vaj Lug Kub no mas muaj ib co neeg lawv xav hais tias kev ua kuv kam teb kam chaw mas txhaum. Kwv tij, tib neeg hauv lub ntiaj teb no, phau Vaj Lug Kub no nws siv tau txhua yam. Yog tag twg koj tseem hais tias txhaum, ces koj tag li ntawd xwb, koj tsis tshuav dab tsi ntxiv li na. Ok, nej puas pom cov teeb meem, cov teeb meem hauv lub ntiaj teb ntawm no? Yog kuv taw tes rau nej hais tias qhov phem nyob qhov no, qhov phem nyob no, qhov phem nyob qhov no, kuv tshawj ntseeg Yexus no qhov phem nyob qhov twg, qhov phem nyob qhov twg. Kuv xav taw tes rau nej heev tiag kwv tij, tab sis cov no yog lawv li dab lawv li qhua lawv ua lawv. So peb cov yog caj ceg los ntawm pog nplas yawg nplas, tom qab no lawv tis ua Anplahas. Thawj thawj lub npe yeej yog pog nplas yawg nplas. Ces yog koj yog caj ceg ntawd, ces koj nrhiav Leej Txiv Tswv Ntuj txoj koob txoj hmoov rau lub quav ntuj tshiab tom ntej no, ces koj yuav tau txais, thiab koj tej xeeb leej xeeb ntxwv yuav nyob muaj koob nto npe, tsis poob ntsej muag. Yog cov neeg uas tau koob hmoov, vim rau qhov lawv reunion, rename, reform. So yog li ntawd nws yog rename, yog li cas? Bible hais tias nim no nroog Zion los sis Xi'oon, Zion los sis Xi'oon. See, yog peb reform, peb tsim tsa dua, kho dua tshiab, ces peb Hmoob neej yuav nkag mus rau ib kis uas nim no nws zoo zoo heev. Qhov kuv pom yog li ntawd kuv thiaj rhawv txoj kev ntseeg no. Ces dab Txhiaj Kub thiab dab Yexus nkawd tsis txaus siab, ces nkawd tsim txom kuv. Ces peb muaj cov teeb meem txhov quas hnyo hais mus txog pem Tswv Ntuj. Kuv twb tham me ntsis me ntsis lawm, ces muaj ib hnub ces tus dab Txhiaj Kub los sis muaj ib tug neeg hais rau kuv tias ua li kuv xav tau dab tsi? Ces kuv hais rau hais tias, o, kuv xav tau kev ncaj ncees thiab kev hlub. Ces nws thiaj cem kuv tias, teb, teb no na. Txhais li cas? Txhais hais tias yeej tsis muaj qhov zoo no na kwv tij, yeej tsis muaj kev ncaj ncees no na. Nws yeej ua tsis tau kev ncaj ncees rau koj no na, nws yeej tsis muaj qhov zoo. Ces yog li ntawd no ces txhais hais tias no yog dab tiag tiag na. Hnub no peb tshawb tau peb paub hais tias dab, tus dab ntxwg nyoog uas tsim teeb meem nyob tom Chiv Keeb es dag Nkauj Iab noj lub txiv nyob hauv plawv vaj, thiaj poob txoj kev txhaum. Ces dab ntxwg nyoog tus ntsuj plig thiaj los yug, ces nws thiaj muab nws tus kwv tua. Ces cov xwm txheej no thiaj nyob ua ntu zus los rau tam sim no. Ces thaum cov teeb meem no tshwm sim no puas muaj lwm qhov teeb meem ua pov thawj tim khawv thiab? Muaj. Kuv yuav qhia txog Mauxes tej num, kuv yuav qhia txog David tej num. Cov no yog cov teeb meem es ua pov thawj tim khawv rau ib tug ua, ib tug rhuav kwv tij. Yog ua cas txhua txhua tus thawj coj nyob rau hauv Vaj Lug Kub puav leej muaj teeb meem, vim rau qhov ib tug ua ib tug rhuav. Tswv Ntuj yog tus sau daim kom tswj no coj los pib rau noob neej ua neej, tab sis muaj tus dab ntxwg nyoog no rhuav. Tsis yog ib tug, cov neeg rhuav no yog cov neeg uas xais los nrog noob neej nyob, tab sis Tswv Ntuj nyob deb dhau lawm ces nws tsis paub cov teeb meem, ces kev phem kev qias ces yog ntxwg nyoog. Hnub no peb paub meej meej hais tias ntxwg nyoog yog leej twg lawm. Ntxwg nyoog yog leej twg lawm? Ntxwg nyoog yog tus cwj pwm phem. Ntxwg nyoog yog lub tswv yim phem, yog sab tsaus ntuj. So ntxwg nyoog mas nws nws txhua txhua zaus mas nws xav kom nws tau hwj chim, mas nws txeeb hwj chim heev heev os. Yog li ntawd thiaj muaj teeb meem. Nej yuav pom cov teeb meem no ua ntu zus ntxiv mus. Mas Ntxwg Nyoog tseem yuav los yug rau lub ntiaj teb ntawm no yuav los tsim kev kub ntxhov, tab sis peb mam saib mus seb xwm txheej yuav tawm li cas los ntxiv. Cov xwm txheej uas yuav tawm los no mas ntxhov quav hnyo, kuv tsis xav taw tes rau nej kwv tij. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj muab peb United Kingdom Amelikas lub hom phiaj thiab tej hauj lwm coj los cob thiab los qhia thuav tawm rau ib zej tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tau hnov tau paub hais tias peb tsis yog nyob nyob es peb cia li tawm mus qw ub qw no lossis hais ub hais no rau ub rau no. Yam peb ua, peb muaj lub hom phiaj zoo zoo. Peb yeej teeb tsa zoo zoo, peb yeej txua los kom ntxawv dua lwm qhov. Yog li ntawd ces nyob rau hauv kuv twb hais me ntsis me ntsis rau hauv Facebook lawm hais tias nim no muaj 10 feem pua cov thawj coj, txhais hais tias cov thawj coj 100 leej no xav mas muaj 10 tus mas yog nim no thawj coj piam sij, thawj coj piam sij, thawj coj rhuav. Ho 80 feem pua mas yog cov thawj coj uas coj tu. Cov no mas tsis ua dab tsi, luag ua tiav lawm ces nws los nyob ntawd, nws los zaum ntawd, nws los ua qhov ntawd ces nws nyob ntawd, nws tsis loj hlob thiab, nws ho tsis rhuav thiab. Cov no yog cov coj tu. 100 tus no mas muaj 10 tus ntawd mas nws yog coj mus rau txoj kev vam meej, coj mus rau txoj kev vam meej. Tab sis Hmoob mas Hmoob tsis nyiam txoj kev vam meej, Hmoob yuav tos luag ua tau Hmoob mam mus zaum noj xwb. Lub neej tam sim no nws tsis zoo li ntawd lawm ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Thaum lawv tsaj koj tsis tsaj ces koj tsis tau nrog luag saj, thaum luag ua koj tsis nrog luag ua, thaum luag tau noj koj yeej tsis tau nrog lawv haus kua. Ces lub neej qua ntuj tshiab ntawm no hloov kev coj noj coj ua, hloov laj lim tswv yim, hloov kev xav, hloov tus cwj pwm tshiab lawm. Ces Hmoob nkag tsis tau lub qhov rooj no rau qhov Hmoob yog ib co neeg coj nqaim nqaim heev. Hmoob tsis pom qhov tshiab, Hmoob tau hau ntsoov rau qhov Hmoob niaj hnub niaj hmo kom Hmoob tau noj, ua hnub no noj tag kis xwb, Hmoob tsis muaj lub hom phiaj pom deb deb es kom Hmoob zoo li lwm haiv neeg. Ces koj muab qhov zoo li no coj los nthuav rau Hmoob mas txhaum Hmoob los txhaum Hmoob. Muaj tej tus Hmoob mas koj cob koj qhia li no xwb mas twb txhaum nws, txhaum nws os. Txhaum nws, cov es ntseeg Yexus los txhaum, cov nws coj kev cai dab qhuas los txhaum. Lawv hais tias lawv ntseeg poj ntseeg yawm, tab sis lawv teev dab teev qhua na, ntsej muag no ntsej muag dag xwb na. Lawv niam teev poj teev yawm li cas? Lawv tej niam tej txiv uas niaj hnub no nrog lawv nyob tseem muaj txoj sia lawv twb pub tsis tau noj tau haus, tab sis thaum tuag no ces ho mus hlawv xyab hlawv ntawv, ho mus ua txhua yam rau. Cov no yog cov ntsej muag dag na. Nej ntsia cov ntsej muag dag, nej ntsia lawv cov xwm txheej, nej ntsia lawv cov kev coj noj coj ua dag xwb. Thaum niam thiab txiv nrog yus nyob yus twb pub tsis tau rau noj rau haus no ces tuag lawm ces tag li ntawd xwb na. Noob neej tuag ces tag, ces yug ces rov qab los yug tus tshiab lawm ces tas li ntawd. Ces peb sib cog kawm los li no es kuv thiaj muab peb UKG lub hom phiaj thiab tej dej num coj los tso li no rau peb sib cog kawm. Ok, so nqe ntxiv ntawm no mus hais tias whatever the word of God is proclaimed, Satan stir up through in the people mind. that resist the truth. Okay, txhais li cas? Hais tias thaum twg yog muaj ib tug neeg twg qhia qhov tseeb txog Tswv Ntuj, mas Ntxwj Nyoog yuav sawv siv nws cov neeg uas yog nws cov tub cov ntxhais uas xa los yug rau lub ntiaj teb ntawm no yuav sawv tawm tsam txoj lus ntawd. Okay, yuav sawv tawm tsam txoj lus. Cov neeg sawv tawm tsam kom neeg tsis paub qhov tseeb. Okay, kom noob neej, cov neeg uas nim no hlwb tsis txaus na, ces lawv tsis paub cais qhov tseeb thiab qhov cuav na, ces yuav ua rau lawv muaj kev kub ntxhov, ces lawv yuav tsim teeb meem rau sawv daws, yuav txob yuav thuam. Okay, so yog li ntawd kuv thiaj muab cov nqe lus no tso rau hauv no. Es thaum peb muaj ib co tshiab, tsis tsa tshiab, tswv yim tshiab, ces yuav muaj cov neeg phem sawv tawm tsam. Okay, cov neeg no mas yeej nyob puv ntia txhua txhua haiv neeg na. Okay, ces yog li ntawd ces whatever the word of God is proclaimed, Satan stir up through in the people mind that resist the truth. Okay, thaum twg los xij qhia txog Tswv Ntuj txoj lus, ces dab Ntxwg Nyoog cov neeg yuav sawv tawm tsam kom neeg tsis paub qhov tseeb. Neeg tsis paub qhov tseeb. Ces cov teeb meem no mas yeej muaj ua ntu zus na, muaj tus ntxub koj, yeej muaj tus xav mloog koj tham. Cov neeg uas xav ua qhov tseeb mas lawv xav kawm pab lawv lub neej, lawv xav nrhiav qhov tseeb. Tab sis cov neeg phem dag noj dag haus, huab noj huab haus mas lawv tsis nyiam os, okay, lawv tsis nyiam li, tsis nyiam li. Yog li ntawd cov Jewish los cov Israel lawv thiaj li tsis tshaj tawm txoj kev ntseeg no, vim rau qhov nim no lawv yeej paub cais, lawv paub qhov tseeb, lawv paub hais tias neeg phem li cas. Okay, ces nws yeej muaj Hmoob hais tias, ib lo lus hais tias nws muaj nws tus phem, nws muaj nws qhov yuav los tshem qhov phem ntawd. Okay, txawm tab yog peb cov pom qhov tshiab, lub neej tshiab, txoj kev ntseeg tshiab li kuv no es ntsib cov teeb meem raug dab Ntxwg Nyoog tsim txom. Cov kev phem no mas yog dab Ntxwg Nyoog, rau qhov nws yog noob tom chiv keeb, yog txoj kev phem tsim teeb meem. Okay, ces peb sawv daws yeej to taub hais tias kev phem yog nim no dab Ntxwg Nyoog. Nim no mas peb tsis muaj nim no peb tug neeg na. Yav ntuj thaum peb los ntseeg mas peb paub hais tias muaj Yexus, muaj Vajtswv, muaj Ntxwg Nyoog. Okay, tab sis tsam no mas tsuas muaj Ntxwg Nyoog thiab Vajtswv. Okay, ces Tswv Ntuj yog tus ua qhov zoo, tab sis nws cov tub yog cov nim no ua qhov phem. Leej txiv ua leej tub rhuav no mas Hmoob hais. Okay, ces yog li ntawd ces thiaj tsis muaj kev haum xeeb rau noob neej. Okay, vim rau qhov cov neeg phem no yog cov nyob puag ncig peb, ces peb tsis pom lawv. Okay, ces lawv ua ywj siab ywj zus, lawv tsis ntshai Ntxwg Nyoog, tsis ntshai leej txiv li os. Nws yuav txeeb kom tau lub hwj chim, tsuas yog leej txiv kiag teeb tsa tej hauj lwm xws li Mauxes thiab David lawv cov no los tseem raug puas tsuaj, ib tug ua ib tug rhuav. Okay, ces hnub no peb kawm los tso tseg li no. Okay, so ua tsaug ntau ntau uas koj tuaj mloog thiab saib kuv cov lus pov thawj txoj kev ua zoo es raug tsim txom es thov Tswv Ntuj pub koob hmoov rau koj. Ok, peb mam sib ntsib dua ntu 9 lossis txuas ntxiv mus. Ua tsaug ntau ntau na.